Shalom. Ya, Bapa Inang, hita na mangihuti kebaktian on tetap menjaga prokes tene. Jadi anggo adong hita na sabangku opat halak, ibaen ma maksimal tolu halak, itorihi na kemungkinan adong na dua selain ni parugas. Anggo memang domma lang adong be tempat, isediahon do i luar bangku. Halani porsuk na hape mangan ihuti hita do prokes. Ya, dear. Paima ipungkah hita, saat teduh lobei hita, saat teduh dimulai. Selesai. Hita haganupan na hinargaan ni Tuhan Jesus Kristus. Pitah halani holong ampa idop ni uhur ni Tuhanta do, ase boi marhasadaon bani panorang on. Age pe kondisi pargoluhan na idompakkon hita panorang on lape kondusif, pangkorhon ni lape salpu pandemi COVID-19 hun tongah-tongah ni dunia on. Ibere Tuhan do hubanta bodari on panorang na jenges, laho mamestahon pesta pardinganan partubuh ni Jesus Sipaluah in. Halani ai, dear ma pasirsir hita uhurta ampa hadirionta, laho mangondoskon puji-pujian sidearan hubani Tuhanta, na gabe galangan hatarimakasihonta hubani. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa. Ai Ia do sibahen halongangan. Domma ipabotohkon Jahowa hatuahon ampa idop ni uhurni. I lobei ni bangsa-bangsa ipatalar do hapintoranni. Puji ma Tuhan, puji ma goran-Ni. Puji ma Tuhan, simada goluh on. Olopkon ma Jahowa, ale halak parpintor. Anjaha puji ma goran-Ni na mapansing in. Pinuji ma Naibatanta, ai idingat do idop ni uhurni ampa hasintonganni. Itohu do hita pardosaon, anjaha ibahen do partobusanta. Puji ma Tuhan, puji ma goran-Ni. Puji ma Tuhan, simada goluh on. Puji ma goran-Ni na pansing in. Ai domma ipaluah hita humbani hamatean. Gabe parsimada ma hita bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Puji ma Tuhan, puji ma goran-Ni. Puji ma Tuhan, simada goluh on. Martonggo ma hita. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Banggal tumang do holong-Mu bennami. Ibere Ham do bannami hagoluhan marhitei Jesus Kristus, na dob tubuh i dunia on. Itogu Ham do hanami humbani lombang bagas ni hamatean, hubani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Sonari marmalas ni uhur do hanami mamestahon partubuh ni Anak-Mu in. Sai sirsir ma Ham roh janah marianan i tongah-tongahnami. Jalo Ham ma pamujionnami marhitei pesta Natal on. Anjaha pasu-pasu Ham ma hanami haganup, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 317, ayat 1 tambah 3, sanggah mandoding on hu lobei ma parliturgi parlobei. nasiam hasoman sakuria, bodari on ipestahon hita ma use Natal. Ai ma pardingatan partubuh ni Jesus Kristus Sipaluah in. Hita marpesta Natal i tongah-tongah ni kondisi pargoluhan na lang kondusif, halani virus corona totap ope adong i sekitarta. Pakorhon ni ai, lang tarbahen hita riap martumpu i rumah ni Tuhan mamestahon Natal. Age pe sonai, iahapkon hita do panramotion ampa holong ni Tuhan na marmuduhon hita. Buei do na binahenni hubanta, na patuduhkon paboa na iramoti janah iparmudu-mudu do hita. Iahapkon hanami do sonaha panramotion pakon pangurupion ni Tuhan bani goluhnami. Tongon, sompat do galek pangap halani borat ni mansarihon na porlu bani goluh rumah tangganami halani pandemi COVID-19. Usaha lang mardalan, hape pargoluhan maningon torus mardalan. Tapi ipatuduh Tuhan do kuasani, isungkunkon do na porlu bani rumah tangganami. Diatei tupa ma bani Tuhan. Pandemi COVID-19 hotop do mambahen hanami mabiar janah gobir mandalani goluh, mabiar hu pasar, mabiar pajumpah pakon hasoman, apalagi mardalani. Age pe sonai, iahapkon hanami do na ipargogohi janah ijagai Tuhan hanami, janah lang ipaturut hanami tongtong ibagas biar pakon gobir. Age pe lambin tambah sihorjahonon, pangkorhon ni na maningon marlajar i rumah niombahnami, malas do uhur. Halani marhiteihon ni ai, lambin buei ibere Tuhan bannami panorang laho berinteraksi pakon niombah, mangajari sidea, janah riap markebaktian. Hanami pe iahapkon hanami do bahasa na mahorja do Tuhan mansarihon, mangurupi ampa manramoti hanami. Age pe adong humbennami na maningon kuliah hun rumah, janah seng ongga mangidah kampus, ibere Tuhan do humbennami malas ni uhur. Halani marhite teknologi na adong, boi do totap hanami berinteraksi pakon hasoman ampa dosen. Rahapkon hanami do bahasa Tuhan do na mambere hapentaran bani jolma mambahen boi sirsir fasilitas na boi ipakei hanami laho marlajar. Na dob mahorja pe boi do totap mahorja, age pe hun rumahni bei. Marhite kemajuan teknologi, Tuhan mahorja mangurupi hanami mangkorjahon horja ampa tanggung jawabnami. Hanami pe dihut do mangahapkon panramotion ni Tuhan bani goluhnami. Age pe lang boi hanami bebas mardalani, marguro-guro rapkon hasoman, hu sikola, pakon hu parsikola mingguan. Malas do uhurnami, halani boi do hanami marguro-guro, marlajar, janah marsikola minggu i rumah. Malas tumang do uhurnami, halani ibere Tuhan do bennami panorang na buei rapkon orang tuanami. Selaku majelis jemaat, hanami pe mangahapkon bahasa na marhorja do Tuhan, age bani kondisi na borat na idompakkon hita panorang on. Iurupi do hanami bani na mangidangi kuriani. Ibere do bannami hapentaron laho mambahen metode-metode na baru laho mangidangi. Tarpuji ma Tuhan, na lang ongga paturutkon hita ibagas na mandalani pardalanan ni goluhta. Ipatalar do idop ni uhur ampa holongni na tongtong marmahani hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 316, ayat 2 tambah 4, singki mandoding on hu lobei ma parliturgi na paduahon. Ganup dunia on marsangap Tuhan i. Ganup mamuji Tuhan in, pakon ganup tinompa, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan i. Jesus igomgom tanoh on, na manramotkon i. Haganupan manasihon hasintongan ni Tuhan, banggal do holong i, banggal do holong i, banggal do holong atei i. Bibel manaksihon hubanta, bahasa dob itompa Naibata jolma in, isuruh Naibata do jolma in manramotkon na tinompani, mambalosi hata ampa parentah ni Naibata, anjaha gabe parhitean ni Naibata pasautkon harosuh ni uhurni. Tapi jolma na tinompa in lang mandalankon songon na iharosuhkon Naibata ai. Jajat na hurang, pikiran sisonai ma na gati manrajai uhur ni jolma. Lang ra puas bani aha na ibere Naibata. Halani ai, gabe urah ma jolma in taluhonon ni sibolis. Anjaha madabuh ma jolma in hu bagas dosa. Hubungan na ganggang darngos pakon Naibata mangkorhon gabe urah ma jolma in targoda, janah masuk hu bagas siding ni sibolis. Sura-sura ampa hisap-hisap ni daging gati manrajai hadirion ni jolma. Lang be parduli bani hata ni Naibata, janah lang parduli bani hasoman. Duit hotop gabe na utama, mambahen lang porlu be bani jolma in hasomanni sendiri, anjaha tading ma tanggung jawab na dob iampeihon Tuhan hubani. Bapa na lang mangkajongjongkon hajonjonganni selaku malim i tongah-tongah ni keluargani. Adong na marayo marhasadaon, adong na lang ra pasingotkon hasomanni, na mangkorjahon horja na so patut, deba nari lang ra mampardiateihon hasoman na ibagas hamarsikon ampa sitaronon. Dosa mambahen jolma in lang tartarik laho mandalankon holong pakon mangkorjahon horja na madear. Deba humbani hanami inang rosunan menghibur diri sendiri ase marhasadaon. Adong do homa na mambahen pandemi COVID-19 on gabe alasan lang dihut bani kegiatan gereja. Deba nari lalap ibagas holso halani hagolutan pakon buei ni sihorjahonon, apatis, janah narus-narus mandolei. Pangkorhon ni ai, lang dong be semangat laho malaksanahon tanggung jawab nami selaku inang. Dosa do homa na mambahen hanami na maposo lang marosuh marhasadaon pakon sasama hanami. Rosuhon do hanami mangkorjahon aha na boi pasonangkon dirinami sandiri, marimbang mangidangi bani tumpuan na maposo i kuria atap mangurupi orang tua nami. Deba humbannami rosuhan mamboiskon panorang marhitei na berselancar i dunia maya, margame, mar-TikTok, pakon bermedia sosial. Dosa mambahen hanami lupa mamake panorang haposoannami untuk mangidangi Tuhan pakon mangkorjahon na madear. Hanami anak-anak sikola minggu pe, sonari bahatan do na lebih tertarik margame i gadget. Anggo lang ibere orang tua manjolom gadget, adong do sinjatanami. Na ganggu tumanglah orang tua atap tangis, pasti ma ibere sidea hanami manjolom gadget. Anggo domma hanami margame, ulang ma iganggu hanami. Anggo iganggu, atap pe isuruh hanami marhorja, marah ma hanami dompak orang tua. Nasiam hasoman, ronsi nuan, totap do dosa manrajai pargoluhan ni jolma. Janah jangin tumang do pangkorhon ni dosa in. Dosa mambahen parhorja ni kuria lang be ibagas keseriusan mambere dirini mangidangi Tuhan pakon mangidangi kuriani. Dosa do homa na mambahen parhorja ni kuria lang bersemangat ibagas na mandalankon horja ampa tanggung jawab na iampeihon Tuhan marhitei kuriani. Halani dosa, adong do humbani parhorja ni kuria na lang mangkagoluhkon tohonan ampa pandiloonni. Dosa parsedahon haganup sendi-sendi pargoluhanta, janah manirang hita humbani Naibata. Dosa mambahen hita jolma patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujai, iporluhon hita do Sipaluah na boi paluahkon hita humbani dosa ampa uhuman ai. Paima mandoding hita, tangar hita lobei kor humbani seksi inang i huria on. Hundul ma nasiam parliturgi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 44, ayat 2, 3 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, na roh do hanami hu lobeimu ibagas unduk ni uhur, mansopotkon dosanami. Lang talup namin hanami roh hu lobeimu, halani buei ni dosanami. Pitah halani mangajamkon idop pakon holong ni ateimu, na tarsulur in do pang hanami roh hu lobeimu. Holong ma uhurmu bannami, Tuhan, tangihon Ham ma hanami. Ihatahon Ham do, ase marhatenger ni uhur hu Bamu hanami, ibagas na mandalani goluhnami. Mangaku do hanami, gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Gogohnami, hinadongannami, ampa kemampuannami do na gati iajamkon hanami, bani na mandalani pardalanan ni goluhnami. Gati do homa hanami marsangsi, janah taruyut bani na masa i tanoh on. Ganupan in, ai ma halani hurang ni haporsayaonnami. Halani ai, holong ma uhurmu bannami, Tuhan. Sasap Ham ma haganup dosanami. bak nami, hotop do lang songon na hiarosuhkonmu. Gati do ilanggar hanami titah pakon hatamu. Gati do soya pangahapkonmu in bahen hanami. Hapansingon pakon hasintonganmu, gati do ipabutak hanami. Bani ganupan hasomanmi in, marpangulaki ma uhurmu bennami. Ham Naibatangku, Ham Naibatangku, roh do Ahu hu lobeimu. Ai lang pusok do uhurhu, anggo hudingat dousangki. Idilo Ham do Tuhan gabe halanganku, mamboan pasu-pasu bani hasomanku jolma. Mandilo na kahou, mangipuk na tangis, mangapohi na pusok uhur, ampa mamboan malas ni uhur. Tapi gati lang pe tarhorjahon suruhanmu. Gati nang pitah na porlu bakku, Tuhan, holong ma uhurmu, sasap Ham ma dousangku. Ihatahon Ham do hubannami, gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam, paridop ni uhur in. Sabar do ahu, hurang sari do ahu bani halak na patut sarihononku, janah mangurupi halak na patut siurupanku. Maidop ma uhurmu bakku, Tuhan, sasap Ham ma dousangku. Ihatahon Ham do hubannami, Tuhan, marsihaholongan ma hanima samah hanima, songon Ahu na mangkaholongi hanima. Sadar do ahu, Tuhan, hotop do lang huhaholongi hasomanku jolma, humbani douskon diringku, gati do ego pakon hasonangan sandiri. Gati ope tubuh simburu, kebencian, subil ampa domdom dompak hasomanku. Halani ai, hotop do masa paringoran ampa parsalisihan i tongah-tongah nami. Holong ma Ham bakku, Tuhan, sasap Ham ma dousangku. Pabayu janah pargogoi Ham ma hanami, laho mandalankon horja tanggung jawab nami. Sonai homa mangkorjahon harosuh ni uhurmu humbani gok ni uhur nami. Pargogohi janah urupi Ham ma hanami, ase tarbahen hanami tongtong pamalas uhurmu sadokah goluhnami. Ham Naibatangku, Ham Naibatangku, jalo Ham ma tonggongku. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ra tah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Alleluia, alleluia. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, tangar hita lobei puji-pujian na parlobei humbani tim singer, na paduahon holi vokal grup humbani seksi inang i huria on. I wanna wish you Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 312, ayat 1 tambah 2, tingki mandoding on hu lobei ma nasiam parliturgi tolu. Seng tarsibar hape banggal ni idop ni uhur ni Naibata hubanta jolma pardosa. Halani holong ni hubanta, marpanganju do Ia. Ibere do hubanta panorang, laho roh hu Bani, paubah uhurta, ase jumpahan hagoluhan hita. Nini Tuhan Naibata do hubanta, lang marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Tongon, hassi pe domma buei dousa ampa hajahaton, ronsi palanggaron na binahen ni jolma, lang hape mintor irimpaskon Naibata hita, tapi sebalikni idiloni do hita ase paubah uhur. Age pe gok dousa hita, ibaritahon do hubanta bagah-bagah ni na laho pabayuhon goluhta, songon bani panorang on. Idilo Tuhan ope hita marhitei Natal on, ase mardingat holong ni na domma ipasirsir haluahon banta. Bodari on ibaritahon do use hubanta marhitei hata ni Naibata, bahasa domma tubuh Kristus Sipaluah hita, janah sonon ma barita ai. Jadi, roh ma ijia parentah humbani Kesar Agustus, ase isuratkon sagala jolma na ibagas gomgomanni. Panuratan na parlobei ma ai, sanggah si Kireneus manggomgomi tanoh Siria. Jadi, misir ma haganup, ase isuratkon ganup hu huta hasusuranni bei. Misir ma homa si Josep, Hun Galilea, hu huta Nasaret, laho hu Judea, hu huta ni si Daud, na margoran Betlehem, halani hun marga ampa humbani ginompar ni Raja Daud, ia laho parsuratkon dirini rap pakon si Maria, tunanganni ai, na dob boratan rumah ai. Anjaha sanggah na ijai sidea, jumpah ma panorangni tubuhan tuah ia. Jadi itubuhkon ma anak bunga tubuhni, ibaluti bani ampan, anjaha ipatibal bani panggagatan, halani seng dong ianan bani sidea i rumah parparbunginan. Bani na mandodingkon Haleluya nomor 39, parlobei ma singer mandodingkon ayat 1 tanpa musik, dob konsi singer iulaki hita ma ayat 1, huria haganupan. Ase lobei ma nasiam na pagaraon lilin. Marhitei idop ni uhur ni Naibata, ibere do hubanta hasasapan ni dosa pakon habayuon ni uhur. Haganupan in ijalo hita marhitei Jesus na dob tubuh hu dunia on. Partubuh ni Jesus in ma na gabe bohalta, laho manoruskon horja ampa tanggung jawabta dear-dear untuk hasangapon ni Tuhanta. Halani marhitei partubuhni, ibere do hubanta gogoh ampa pangarapan na baru. Domma tubuh Sipaluah hubanta, halani ai patut marmalas ni uhur hita. Pataridahkon hita ma malas ni uhurta in marhitei parsahap ampa parlahouta na iharosuhkon Tuhan. Ase tanda ma na dob ipaluah hita humbani dosa. Ulang ma aru uhurta, atap pe gobir bani na harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do haganupan ai bannima. Jesus jami. Ta i dunia on, tenger ma uhurta hubani Tuhanta in. Ai pargogohonni anjaha uruponni do hita bani na manoruskon horja pandiloonta selaku saksi ni Kristus i tongah-tongah ni keluarga, gereja, ampa masyarakat. Jesus hubanta. Halani ai, humbani gok ni uhur ni gogohta haholongi janah parmahani hita keluargata. Ai ihatahon Tuhan Jesus do hubanta: Haganup na binahen nasiam bani sada halak anggiku na etek-etek on, na hu Bakku do ni ibahen nasiam. Hanami pe lambin marsemangat ma laho mangidangi Tuhan janah mangkorjahon na madear. Sai iurupi janah ipargogohi Tuhan Naibata ma hanami, ase dihut hanami mampardiateihon janah mangurupi hasoman na ibagas hasusahan ampa sitaronon. Hanami dakdanak sikola minggu pe lang ra be mamboiskon panorang untuk margame atap marguro-guro. Ipapongkut hanami ma marlajar, tangi ma hanami bani hata podah ni orang tua, janah ringgas mangurupi orang tua, marsikolah, marsikolah minggu, pakon mambahen na madear hubani hasoman. Totap ma pabuat marhitei na sirsir tongtong manaksihon holong ni Tuhan, mangindangi janah manggoluh ibagas hasadaon na masiurupan janah masihaholongan, goluh na masitungkol-tungkolan, masipatoguhon ampa masidiatean tongtong ma holian ma hita. Pos ma uhurta, ihasoman ni Tuhan Jesus do hita, das hubani na roh ujung ni dunia on. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 313, ayat 1, 2 tambah 3. Pasonang hita, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do sombahkon hanami hu Bamu, Ham Naibata Bapa nami, marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Ibagas panorang on Tuhan, malas tumang do uhur nami, halani pangiring-iring-Mu Tuhan hubani acara Natal nami i GKPS Cengkareng ibagas panorang on, mardalan dear Tuhan humbani mamungkah ronsi partongahan Bapa. Tongtong ma Ham Bapa, na mangkasomani hanami ibagas acara nami on, ase acara nami Tuhan na mampardingati partubuh ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, na paluahkon hanami Tuhan humbani dosa nami, ase tongtong homa in Bapa ihagoluhkon hanami ibagas uhur nami marsada-sada, humbani hanami age na i gereja on, sonai ma Tuhan na mandihuti kebaktian hun rumah Bapa. Malas tumang homa uhur nami Tuhan, ibagas panramotion-Mu, boi ilewati hanami Tuhan masa-masa sulit bani panorang na salpu Tuhan, bani tahun na salpu, age pe lang riap hanami martumpu Tuhan i rumah-Mu on Bapa marnatal, tapi ibagas panorang on Tuhan, boi hanami ijon ibagas na marmalas ni uhur. Haganupan in Tuhan, iahapkon hanami halani holong-Mu do in hubennami, tarlobih Tuhan anggota GKPS Cengkareng Tuhan. Sonai homa Tuhan, toruskonon nami do acara nami bagas borngin on Tuhan, ase tongtong ma Ham na mangkasomani hanami haganupan, na tongtong manramoti haganup na marugas ibagas acara Natal borngin on, ase boi homa haganupan in Tuhan mandalankon fungsi ni haganupan Tuhan, janah pamujion pangkorjahon nami Tuhan ibagas mamuji pasangapkon goran-Mu Tuhan. Sonai homa Tuhan, age hubani na manjaga hanami pe Tuhan i luar ni gereja on pe, Ham ma tongtong na manramoti sidea, mambere hikmat homa hubani sidea Tuhan, ase boi ibagas na homi homa hanami Tuhan ibagas acara nami Bapa. Janah tongkin nari Tuhan, tangaron nami do homa hata-Mu Tuhan ibagas Natal nami on, ai ma na ipadas pandita nami Tuhan. Sai andohar ma hata-Mu na ipadas siparambilan tongkin nari, in ma tongtong hata hagoluhan na laho modal nami bagas na mandalani goluh nami, mandalani goluh siganup ari, janah sai andohar ma homa marhitei Natal ibagas borngin on, hanami mandompakkon goluh nami hubani panorang na roh on, tongtong ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Sonai homa Tuhan, bagas panorang on martonggo do homa hanami hubani hasoman nami na lang riap pakon hanami, anggo ibagas na pusok ni uhur sidea, Ham ma na mambere hubani sidea penghiburan, anggo na ibagas na boritan, Ham ma homa na mambere hamalumon hubani sidea, ase ibagas situasi na sonaha pe hanami Bapa, tarlobih anggota GKPS Cengkareng on, ulang in na mambahen hanami tambah daoh hu Bamu, tapi boi hanami tongtong marhatengeran janah porsaya, bahwa anggo tongtong do hanami marondos hu Bamu, ibagas na sonaha pe situasi nami tongtong do hanami dapot malas ni uhur na hum Bamu. Sonai homa Tuhan, martonggo do homa hanami hubani haganupan Tuhan anggota GKPS na ija pe marianan ibagas panorang on, Ham ma homa tongtong na manramoti in haganupan Tuhan, ase haganupan hanami pagori ni GKPS pe homa Tuhan, ija pe marianan, tongtong ma marhaporsayaon hu Bamu, janah mangahapkon panobuson-Mu in ibagas goluh nami marsada-sada. Sonai homa Bapa, age hubani haduangan nami pe bani bangsa pakon negara nami pe bani Indonesia on, ase haganup pemimpin-pemimpin nami Tuhan, na marhorja ibagas pemerintahan pe Ham ma mambere hikmat, ase haganupan sidea Tuhan na mandalankon fungsi pakon perangkatni pe homa, boi in na mambahen manambahi, ulang manjadi penghalang hanami dohor hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, mangahap do homa hanami ibagas haganupan pardalanan ni goluh nami. Gok dosa do hanami, gok parlanggaron do hanami, sai holong ma Ham Bapa, sai sasap Ham ma dosa-dosa parlanggaron nami in, ase ulang in homa na laho mangambati haganup pasu-pasu na laho siberehkonon-Mu hubennami. Ai ma Tuhan, tonggo na boi padas hanami ibagas borngin on, ibagas haganup hahurangan-hurangan nami marpangulaki ma uhur-Mu. Ipadas hanami tonggo nami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 38 ayat 1 pakon 2. Mari kita berdoa. Kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang masih memberi kami kesempatan untuk hidup pada malam hari ini. Bukan karena kuat dan hebat kami ada di sini, tapi karena kebaikan dan kemurahan-Mu yang luar biasa menghantar kami, Tuhan, boleh merayakan Natal pada malam hari ini. Setelah 2 tahun berlalu, kami bernatal di rumah masing-masing. Tapi kami bersyukur, Tuhan, Engkau Allah yang hebat, dahsyat, luar biasa. Bapa, kami mau rindu disapa oleh kebenaran firman-Mu. Urapi hamba-Mu yang tidak ada apa-apanya ini. Berkati kami yang boleh, Tuhan, mendengarkan kebenaran firman-Mu. Bukakan hati dan pikiran kami, jika ada roh lain kami tolak. Dalam nama Yesus yang kami rayakan pada malam hari ini. Sama-sama kita katakan amin. Amin. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, hita haganupan nasiam Bapa pakon Inang, buka hita ma ambilanta borngin on, ibuat humbani Psalmen 147 ayat 1 das hubani ayat 11. Mari kita buka Alkitab kita, atap Bibelta bei, atap handphone juga boleh. Mazmur 147 ayat 1 sampai 11. Kita baca secara responsoria. Mazmur 147 ayat 1 sampai ayat 11. Anggo marbasa Simalungun bani Bibel pe boi, tidak apa-apa. Bahasa Indonesia pe boi, saya baca dalam bahasa Indonesia. Saya membaca ayat yang pertama dan saudara-saudara ayat yang kedua. Kekuasaan dan kemurahan Tuhan. Haleluya, sungguh bermazmur bagi Allah kita itu baik, bahkan indah dan layaklah memuji-muji itu. Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatan, kebijaksanaannya tak terhingga. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur, bermazmurlah bagi Allah kita dengan kecapi. Dia yang memberi makan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Tuhan senang kepada orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya. Demikianlah firman Tuhan. Horas ma banta. Selamat Natal. Iya, selamat Natal bani nasiam na i ruang VIP. Selamat Natal. Iya, Tuhan memberkati. Saya tadi sampai bergumul waktu hujan mendung, agak-agak mendung di sore-sore hari. Ai naha ma on, dong do nari pigan na hu gareja nuhurku. Sampai tadi saya ke atas, sudah jam 7 kurang. Masih ada beberapa orang, tapi tiba-tiba begitu sudah jam 7 kurang 5, jemaat Tuhan semakin ramai untuk datang. Haleluya. Amin. Tepuk tangan untuk Yesus. Luar biasa, kita diberkati pada hari ini. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, ini adalah puncak perayaan Natal di mana pun orang Kristen di seluruh dunia. Haganupan do marayahon Natal borngin on, mau dia Katolik, Protestan, siapa pun dia yang disebutkan orang Kristen akan merayakan Natal pada malam hari ini. Kita bersyukur kita boleh hadir di bait Tuhan yang kudus ini. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, mungkin kaum muda atau anak sekolah minggu yang ada di sini mungkin pernah dengar lagu ini. Menarilah dan terus tertawa. Siapa yang tahu? Mari kita nyanyi bersama-sama. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga, bersyukurlah pada Yang Kuasa. Di dunia selamanya. Waduh, bikin musik, Bang. Iya, kita angkat sekali lagi, boleh angkat tangannya, menarilah. Ayo, Bang. Bisa, Bang? Oke, refnya saja ya, menarilah. Menari, menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga, bersyukurlah pada Yang Kuasa. Kita di dunia selamanya. Iya. Terima kasih ya, Bang. Iya, itu adalah sepenggal syair lagu Laskar Pelangi yang menyebutkan bagaimana kita menari dan terus tertawa sekalipun, walaupun dunia tak seindah surga. Naha do ham tertawa, naha do ham tersenyum, sekalipun dunia tak seindah surga itu. I tongah-tongah ni kehidupanta on, bersyukur pada Yang Kuasa. Karena apa? Cinta itu ada di hati kita. Amin. Bapa inang hita haganupan, inilah juga yang menjadi topik kita hari ini, nini ijai mandoding hubani Tuhan. Bagaimanakah kita mau bernyanyi untuk Tuhan kalau dunia ini, perjalanan kehidupan kita tidak seindah surga. Saya tadi cek-recek berapa yang lansia hadir pada malam hari ini. Somalni anggo i huta, anggo ijon Natal, lansia harus didudukkan di depan. Adong do kursi spesialni ai, Pak. Horja banggal, minggu-minggu khusus, lansia itu ada kursinya di depan. Setelah saya menghitung tadi, berapa yang lansia saya periksa dari atas. Hanjon, piga ma na lansia? Saya perhatikan di atas ada satu. Bapak Sintua, i samping ni tondongku, Pak Damanik. Bapak Sintua Paulus, luar biasa. Horas Bapak. Tuhan memberkati, sehat. Adakah inang itu? Waduh. Waduh, ai ma anggo domma dokah hita lang pajumpa da, Bu. Tuhan memberkati, sehat, Bu. Ada dua. Ada opung ya, tiga. Saya perhatikan tadi ada yang lansia, tiga orang bisa naik ke atas loh. Itu luar biasa, Bapak Poranger. Naik, menaiki tangga. Saya teringat tadi mama saya, kalau mama saya ada di sini nggak mungkin dia bisa sampai ke tangga itu, 78 tahun. Halani dia punya sakit asma. Tapi saya bersyukur nasiam na tolu boleh naik tangga sehat-sehat, amin. Luar biasa. Saya hitung tadi ada di bawah juga yang lansia. Makela saya mungkin ada di pintu dekat bapak mertua saya, Bapak Sintua Karsen, di sampingnya ada satu. Di bawah tak ada lagi. Saya cari-cari tadi berapa. Aduh, aduh, bapak saya, kalau Bapak Damanik, saya tidak setuju kali lansia karena masih muda ya. Ya, horas Bapak, Bapak Sintua Manasius Damanik. Pakon ni Bapak, aduh, anggo on, ai pe ningku, energik pe tong Bapa on. Hinaholongan Bapa mantan Porhanger. Horas Bapa. Sehat kam, luar biasa. Pakon sada nari i pudi ni Bapa on, lingok bane, hutori-tori do nongkan nasiam. Saya mengintip-intip dari depan, berapakah yang setia datang lansia pada malam hari ini? Lingok ko ma ham Bapa, i pudi ni Bapa ai. Lang nanda i samping ni, i pudi ni Bapa, Bapa Sintua. Oh, iya, terrahaita, ada goranni ai, ibagas dingding on. Iya, Tuhan berkati. Horas Bapa. Tuhan berkati. Iya, jadi saya hitung tadi memang satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam orang, luar biasa. Nasiam do ma lansia. Nasiam cencen pe, 17-an pe nasiam. Kan ai do, nasiam na tolu cencen pe on. Ai do tene. Jadi lang pala ikira pandita on, on tetap do tong on cantik-cantik. Luar biasa ya. Enam tambah tiga, ada sembilan orang. Tepuk tangan untuk Yesus. Luar biasa. Saya tadi berpikir-pikir berapa orang yang datang lansia pada malam hari ini, tapi diberkati Tuhan luar biasa. Amin. Iya, ita haganupan nasiam Bapa pakon Inang. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Nini marhitei teksta on, mandoding ma bani Tuhan. Pujilah Tuhan, kita bernyanyi untuk Tuhan. Kenapa? Nini bani alasan ni para psalmen. Kita baca teks Alkitab tadi. Sungguh bermazmur bagi Allah itu baik, bahkan indah dan layaklah memuji. Alasan pertama, kita edit Alkitab kita. Nasiam na punya Alkitab, punya pulpen ada di tanganmu, silakan coret, boleh. Alasan pertama. Nini ijai Tuhan membangun Jerusalem. Kata kunci yang pertama, membangun. Tuhan yang membangun kehidupan kita hingga ada hari ini. Tuhan kemudian mengumpulkan orang yang tercerai-berai, mengumpulkan, membangun, mengumpulkan. Kemudian nini ijai, Ia menyembuhkan orang yang patah hati, membalut luka. Domma opat na husebut ai. Yang pertama tadi adalah Tuhan yang membangun, Tuhan mengumpulkan, yang tercerai menyembuhkan, kemudian membalut luka. Sungkun ma lobei nasiam, siapa yang punya jam? Siapa di sini yang punya jam? Ise na sonari nasiam memakai jam? Siapa yang punya jam? Iya, Bapak Sekretaris, Bapak Porhanger, jam ni ham buatan Amerika te. Piga tahun ma garansi ni jam ni ham in, Bapak Sekretaris? 2 tahun. Bapak Porhanger, garansinya berapa tahun? 5 tahun. Siapa garansinya lewat 5 tahun? Berapa tahun, Pak, garansinya? 9 tahun. Waduh. Aha ma merek ni jam ai lo? Ada garansi sampai 9 tahun. Bapak Inang, ternyata Tuhan itu bukan seperti pencipta jam. Anggo pencipta jam, iciptahon jam ai, kemudian dia kasih garansi. Nah, konai, ada 2 tahun, 5 tahun, oke, 9 tahun. Siapa lagi yang di atas itu? Anggo jam ni pandita lang adong jamni. Betul kam da, Inang Porhanger. Iya. Alani ai lang ongga au marjam, ongga au mamboli jam. Mate-mate batereni. Apa yang mau kita katakan, ternyata bani kehidupanta on, Tuhan itu bukan seperti pencipta jam. Anggo pencipta jam dikasih, diciptakan, kemudian jam itu atap ija jam ai, lang pala ipikiri ai. Na penting barangni laku. Dia boleh promosi ini jam begini, tahan air, tahan ini, tahan ini. Dia boleh promosinya mantap. Kemudian ini garansinya berapa tahun? Praise the Lord, dia kasih garansi 5 tahun. Setelah selesai garansi 5 tahun, dia tanggung jawab atau enggak? Enggak tanggung jawab. Tapi Tuhan kita itu adalah, nini ijai, Dia Tuhan pencipta langit dan bumi, na manopa dunia on pakon isini. Nini bani ayat ni ayat 4, Ia menentukan jumlah bintang-bintang dan menyebut namanya. Tuhan menegakkan, nini bani ayat ni ayat 8. Dia menutupi langit dengan awan-awan, menyediakan hujan bagi bumi, dan membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Dia memberi makanan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Apa yang mau kita terjemahkan sebenarnya, Tuhan itu adalah Tuhan yang mencipta dan juga memelihara, mengontrol huja ham laho, aha na masa bamu. Ai ma bedani. Kalau Tuhan menciptakan kita, Dia juga mengontrol, Dia juga memperhatikan, lang songon penjual jam tadi, pencipta jam. Paturut, atap huja ai laku, setelah selesai garansi, kemudian ai pe kan garansi kita yang antar ya. Tapi ternyata Tuhan kita itu adalah Tuhan yang mencipta dan Dia selalu lihat Anda sedang di mana. Anda sedang ngapain? Mangaha ham sonari, sonaha pangahapmu. Karena itulah disebutkan di sana, bani teksta ai, sekalipun bangsa itu pernah terserak-serak, pernah terbuang, pernah hancur. Nini marhitei teksta on, hidupmu pernah patah hati. Tuhan tahu kalau kita ini sedang patah hati. Halo? Siapa di sini yang sedang patah hati? Halo? Yang ada di tribun ruang VIP, Gorga lagi patah hati atau enggak? Au baru boto goran ni si Gorga ai, on do hape si ganteng-ganteng ai nuhurku. Siapa yang hari ini lagi patah hati? Hita parinangon on dong na patah hati? Nasiam parbapaon on dong hatinya lagi hancur? Adong? Bani bahasa Simalungun nini ijai, Ia do pamalumhon uhur na marosak anjaha mambalut ugah ni sidea. Hati yang sedang marosak. Bahasa Indonesia dikatakan di sana patah hati. I tongah-tongah ni kehidupanta on mungkin banyak hal yang membuat kita patah hati, yang mungkin hari ini kita sedang terluka. Tapi firman Tuhan hari ini memberikan kita kekuatan baru. Tuhan itu mencipta kita. Iboto do hape ibagas uhurmu, ham na patah hati, ham yang terluka. Dia akan pantau, Dia kontrol. Oh, inang Mak Dapot. Hatinya lagi hancur. Bukan seperti pencipta jam tadi. Udah selesai masa garansi, nggak mau tahu. Aku nggak tanggung jawab, udah lewat, Bu. Tapi Tuhan ai, sehancur-hancur hidupta, sepatah apapun kehidupan kita hari ini, nini hata Naibata lewat Natalta bani borngin on, perayaan Natal kita, Tuhan yang turun hadir ke bumi, roh hu tanoh on, laho menyembuhkan. Paluahkon kehidupanta, membalut luka kita i tongah-tongah ni perjalanan kehidupanta on. Tapi nasiam bapa pakon inang, na gabe pertanyaan banta bani panorang on, apakah ada pengakuan rohani, besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatannya, kebijaksanaannya tak terhingga? Adong do pengakuan ai? Mari kita tes. Apakah kita sering menjadi mata lanok atau mata lebah? Sama-sama L. Aha do bahasa Indonesia ni lanok? Iboto nasiam pe? Oh, lalat. Apakah kacamata kita sering menjadi kacamata lalat atau kacamata lebah? Bagaimanakah kacamata lalat? Kayak mana, Felix? Kalau kacamata lalat? Kayak mana, Bang? Iya, ya. Kalau lalat, buat kam ge sada bungain, Bapa Porhanger. Jamah kam lobei sada bungain. Ya, jepukkon ham lobei. Iya. Age, tarik kam ma, lang marah inang Porhanger ai. Pos ma uhur ni ham. Tarik kam ma sada. Iya, jamah kam lobei. Iya, andai ijamah Bapa Porhanger sada, jongjong ham, minta tolong Bapa, lang na manuruh. Minta tolong, jongjong lobei ham. Minta tolong, ase idah na si Bapa on lobei. Bapa Porhanger pernah memegang setangkai bunga. Coba bayangkon, naikkon ham ge atas Bapa, ase idah na tribun atas. Anggo kacamata lalat, lanok, age pe misalni harum bunga itu, cantik sekali, mulai mekar, tapi kalau kacamata lalat, apa yang dilihatnya? Apa yang dilihatnya? Peduli nggak dia sama bunga itu? No. Tapi santabi anggo dong ijon sampah, kotoran, waduh, mintor lintun do lanok ai dompak jai. Padahal begitu cantiknya bunga itu. Nggak lari dia ke sana. Itulah kacamata lalat, kacamata ni lanok. Terima kasih Bapa Porhanger, holi tiris daroni am. Holi homa masih serap pandita ona onemu. Iya. Bere am holi bai inang Porhanger bunga indah. Setangkai ai. Ase idah kacamata na cantik mangidah bahwa jenges do Bapa Porhanger on, ganteng. mau kita katakan tadi, kacamata lalat. Kalaupun bunga itu cantik, dia nggak fokus ke sana. Dia selalu melihat di mana ada sampah-sampah. Ai ma anggo lanok. Tapi kalau kacamata lebah, daoh pe bunga ai, dia akan lihat, oh mantap. Di sana ada serbuk yang bisa menghasilkan madu. Lebah, age dong ijon kotoran, nggak mungkin dia mau mendekat, haram. Kenapa? Tak menghasilkan madu. Pertanyaan bagi kita nasiam bapa pakon inang, na ija ni do gatinan bani goluhta on na martuhan on? Yang manakah kita lebih sering dalam perjalanan kehidupan kita makai kacamata siapa? Kacamata lalat atau kacamata Tuhan? Kacamata lalat atau kacamata lanok? Lanok do lalat. Masih konsentrasi berarti. Aku takut kalau ambilan saya belum selesai, masih banyak yang ngantuk. Adik-adik sekolah minggu, mana lebih suka melihat lalat atau melihat lebah? Sama-sama nggak suka ya. Seng terilustrasihon on, ben sikolah minggu. Tapi yang mau diterjemahkan ternyata bani kehidupanta on, kalau kita melihat dalam kehidupan kita seperti kacamata lalat. Waduh, ija ma na hurang bani halak ai ma terus. Ngong, terus ngong. Apalagi ma na marbau, dia akan konsentrasi di sana. Konsentrasi ini adalah menghantar virus. Tapi konsentrasi ni lebah, dia selalu mengumpulkan supaya ada madu antivirus. Kehidupan orang Kristen hari ini, bagaimana kita lewat perayaan Natal ini, besarlah Tuhan kita. Tuhan kita itu adalah berlimpah kekuatan, Dia penuh kebijaksanaan tak terhingga. Natalta borngin on kita melihat Feliz Navidad. Nyanyi kita, Bang. Ayo, singer, nyanyi. Tanggung nasiam nangkon na mandoding ai. Mandoding kita ganupan, mari kita angkat pujian ini, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Iya, thank you. Terima kasih. Aku mengucapkan selamat Natal dari hati saya yang terdalam. Nah, domma gendo nasiam mengucapkan selamat Natal dari hati yang terdalam. Bahasa Simalungun ni tang parbagas ni paruhuran. Ai ma terjemahan ni ai. Saya mengucapkan itu dari tang parbagas ni paruhuran, dari hati saya yang terdalam. Menyerukan bagaimana saya mengungkapkan luar biasanya Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on. Hita haganupan bani perjalanan ni kehidupanta on, bagaimana kita mau bernyanyi untuk Tuhan, menyanyikan syukur, bernyanyi memuliakan Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on. Tapi kalau kita melihat dari kacamata lalat tadi, nggak sanggup kita memuji Tuhan. Nggak bisa. Karena selalu kita melihat sisi negatif, sisi yang kurang, sisi yang berdengung, kanan dan kiri. Impossible kita mau mengatakan, Feliz Navidad. I tongah-tongah ni perdalanan ni kehidupanta on, bahwa Tuhan kita itu saat lahirnya Yesus kepada Bunda Maria dan Yusuf sebagai orang tua. Nggak ada tempat penginapan, lang adong ianan parbornginan. Naha do bersukacita, bermazmur untuk Tuhan, nggak ada tempat. Kita bersyukur bisa masuk ke rumah Tuhan yang full AC ini. Di tengah-tengah perjalanan, goncangan, nggak ada tempat. Lang adong ianan parbornginan, dan trip terakhir adalah, trip terakhir apa? Kandang domba. Trip terakhir kandang domba. Sasintongni itu adalah tantangan pergumulan yang berat kepada seorang ibu yang melahirkan di tengah jalan. Kita katakanlah seperti itu ya, tanda kutip. Apa yang mau kita katakan bani kehidupanta on, nasiam bapa pakon inang? Walaupun dunia tak seindah surga, walaupun banyak hal na lang songon ibagas uhurta bani perjalanan ni kehidupanta on, naha do hita laho mangkatahon Feliz Navidad, untuk bernyanyi, memuji Tuhan, bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhan itu baik. Ternyata kita harus memakai kacamata Tuhan, karena Tuhan itu bukan seperti pencipta jam di tanganmu, tapi Tuhan itu adalah Tuhan yang mencipta, yang mengontrol, yang selalu melihat, yang selalu memperhatikan aha na masa bani goluhmu. Sepahit dan seluka apapun, Tuhan tetap ada dan terus ada bani goluhta. Ai ma ase boi bermazmur. Sonai do ase boi mandoding bani Naibata i tongah-tongah ni perjalanan kehidupanta on. Sebesar apapun kekeringan dalam kehidupan kita, sepanas apapun perjalanan kehidupan kita, nini bani ayat 8, Dia yang menutupi langit dengan awan, menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Mungkin hidup kita pernah tandus. Mungkin perjalanan kehidupan kita pernah kosong. Mungkin kita pernah menjalani hidup dalam titik terendah kehidupan kita. Panasnya dunia, seakan-akan tidak ada lagi awan tempat berteduh. Tapi hari ini firman Tuhan, kalaupun lewat kelahiran Yesus masih ada persediaan tempat istirahat terakhir, kandang domba. Itu pun memberikan suasana yang salom kalau hati kita boleh menerima kondisi itu dengan damai. Nasiam bapa pakon inang, banyak goncangan kehidupan yang mungkin kita alami di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Tapi nini ijai, Dia yang memberi makanan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Adong nini keunikan burung gagak. Dia sering meninggalkan anak-anaknya. Lang huboto hita nasiam, atap hita pe tene, orang tua on. Mungkin banyak juga anak-anak kita yang menjerit, ya. Dengan kurangnya perhatian. Tapi yang mau diterjemahkan, ternyata Tuhan peduli bani teriakan-teriakan kita. Tangis dan air mata kita. Tuhan pasti mansarihon perjalanan kehidupan kita. Tapi adong dua sisi yang harus kita lihat dalam teks kita ini. Tuhan tidak suka dan Tuhan senang. Nini bani ayat 10, Ia tidak suka kepada kegagahan kuda, Ia tidak senang kepada kaki laki-laki. Ibasa nasiam do bahasa Simalungun. Nasiam nangkon ai tertegun nggak baca itu? Nasiam parbapaon tikki ibasa tidak senang kepada kaki laki-laki. Setuju do nasiam, tak lang? Baca nggak tadi? Au ibagas uhurku anggo ibasa parbapaon on holi dalahi, tidak senang kepada kaki laki-laki. Jadi mau diapain kaki laki-laki ini? Lang boi terjemahkon letterlet. Kita baca di bahasa Simalungun. Ise nasiam marbahasa Simalungun? Aha nini bani ayat ni ayat 10. Seng dear uhurni mangidah hagogohon ni huda. Kita pakai kata hagogohon ni huda. Dan dipakai dalam bahasa Simalungun seng ihadearhon. Ihadearhon. Hae-hae ni dalahi, hae-hae. Seakan-akan yang marhae-hae sering apa? Santabi apa? Hae-hae dipakai ke ilustrasi apa? Kata ini sebenarnya bukan persoalan di laki-lakinya. Tapi persoalan bani teksta on adalah, yang mau diterjemahkan adalah menggambarkan keangkuhan, kesombongan. Sekali lagi, yang mau diterjemahkan bukan diterjemahkan secara letterlet, seng dear uhurni mangidah hagogohon ni huda, seng ihadearhon hae-hae ni dalahi. Yang mau dikatakan di sini adalah terjemahannya, Tuhan tidak suka kepada orang-orang sombong dan angkuh. Tapi aha do na irosuhkon Naibata? Marosuh do Jahowa bani halak na mangkabiarisi, na marpangarapan bani idop ni uhurni. Nini bani bahasa Indonesia, Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya. Sukun-sukun banta, na ija ni do ham? Yang disenangi Tuhan atau yang tidak disenangi Tuhan? Hari ini kita mau menjadi orang-orang yang disenangi oleh Tuhan. Bani perjalanan ni kehidupanta on, mari kita semakin tunduk dan merunduk kepada Tuhan. Nasiam bapa pakon inang, 2 tahun bukan perjalanan mudah. Anggo pajumpah hita pakon ni halak na domma 2 tahun lang jumpah, naha ma use rupani, Bapak Sekretaris. Dakdanak na baru lahir sonari, 2 tahun sesudahnya sudah ngapain? Sudah lari-lari. Tadi dia lahir, kok anakmu sudah besar ya? Udah lari-lari. 2 tahun loh. Waduh. Hari ini kita mau semakin merendahkan hati. Tuhan, Engkau baik dan sungguh baik. Seluka aha pe uhurmu bani panorang on. Kasih Yesus datang untuk membalut luka itu. Sepatah apapun hati kita, seruntuh apa, sekering apapun, kasih Yesus yang kita rayakan pada malam hari ini, Natal itu, perwujudan kasih Allah yang sempurna. Tuhan terus memantau, mangidah perjalanan ni kehidupanta. Mari kita tetap merendahkan hati dan terus bermazmur untuk Tuhan. Kita mau memakai kacamata Tuhan i tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupanta on. Sehingga sungguh-sungguh Yesus yang kita rayakan pada malam hari ini, Natal itu, Yesus yang telah lahir, biarlah kita juga menjadi orang-orang yang telah dilahirkan kembali dalam Kristus, sehingga nini ijai Tuhan senang. Marosuh ma Tuhan mangidah pardalanan ni kehidupanta, dan biarlah kita terus bermazmur untuk Dia. Amin. Kita berdoa. Mari kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang sungguh luar biasa mengasihi kami. Kami bersyukur, Tuhan, Engkau Allah yang hebat, dahsyat, luar biasa. Di dalam Kristus Tuhan kami, seperti pergumulan Maria dan Yusuf, lang adong ianan parbornginan. Tentu itu bukan perkara yang mudah, dan mereka menemukan tempat perhentian yang terakhir adalah kandang domba. Tuhan, ajar kami di tengah-tengah perjalanan kehidupan kami. Mungkin banyak hal juga yang kami alami, goncangan-goncangan kehidupan, tiada tempat perteduhan, hati yang hancur, hati yang terluka. Mungkin banyak yang patah hati dalam kehidupan kami. Tapi kami bersyukur buat firman-Mu, Tuhan. Ajar kami untuk terus memuji, memuliakan Engkau, dan selalu memakai kacamata Tuhan, bahwa Tuhan itu baik, bahwa Tuhan mengasihi kami. Engkau terus memantau perjalanan kehidupan kami. Engkau terus mengontrol setiap perjalanan rohani kami, Tuhan. Engkau mengasihi kami luar biasa. Terima kasih buat Kristus Tuhan yang telah lahir itu. Ajar kami untuk terus tunduk di bawah kaki-Mu, Tuhan. Ajar kami untuk menyembah Engkau lebih dan lebih lagi dalam perjalanan kehidupan kami. Banyak hal yang tidak bisa kami pahami dalam kehidupan kami. Tuhan, Engkau tahu 2 tahun sudah kami menjalani masa-masa sulit ini. Tapi kami bersyukur buat Allah yang baik, Engkau telah melintaskan kami, Tuhan. Menghantar kami di tahun 2021 di penghujung ini. Dan kami rindu, Bapa, semuanya kami boleh sehat-sehat sampai tahun 2021. Tuhan, jauhkan kami sakit penyakit. Tuhan, jauhkan kami dari segala mara dan bahaya. Tuhan, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami, Bapak Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapak Ramlan Saragih, Bapak Ferdinand Apo Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Monte, Nyonya Jaulin Sumbayak, boru Sipahutar, Bapak Helensius Purba, Bapak Denis Hutapea, Bapak John Freddy Damanik, Inang Holi Lim Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba, Bapak Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Bapak Nasib Lingga, juga Tuhan, Bapak calon Samas Aliasman Saragih dalam proses pemulihan, juga Inang Nyonya Sintua Rudi Proyen Sinaga boru Purba. Engkau yang menolong mereka dalam sakit. Mereka juga boleh bersyukur dan melihat tangan Tuhan yang hebat, dahsyat, luar biasa. Jangan tinggalkan mereka, Tuhan, dan jangan biarkan mereka bergumul sendiri. Tuhan boleh membalut luka hati mereka, Tuhan, yang mungkin kering dan haus akan kesembuhan itu dalam nama Tuhan Yesus. Mari Engkau sapa mereka juga pada malam hari ini. Kami percaya, Tuhan, Engkau Allah yang hebat, dahsyat, luar biasa. Tidak membiarkan kami bergumul sendiri dalam kepahitan dan pergumulan kami. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa pada malam hari ini buat bangsa kami. Engkau yang terus mengawal, menjaga pemerintah kami, Tuhan. Engkau berkati presiden kami, Engkau berkati dari seluruh jajaran pemerintahan kami sampai ke tingkat RT RW. Engkau yang memberikan kami roh damai serta sukacita, Tuhan. Engkau berkati Bapa sehingga mereka juga boleh memimpin bangsa ini dalam roh dan kebenaran-Mu. Kami juga berdoa, Tuhan, buat hamba-hamba-Mu, pandita, penginjil, sintua, syamas, calon sintua, calon syamas. Engkau yang berkati Bapa sehingga jemaat-Mu juga boleh dipimpin dalam kebenaran, sehingga lebih lagi mengenal Engkau, Tuhan. Terima kasih Bapa, kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang ada di rumah, yang tidak bersama-sama kami di rumah-Mu yang kudus ini. Tuhan, Engkau jamah, berkati mereka di mana pun pada malam hari ini. Biarlah juga mereka ingatkan untuk bersyukur dan bersyukur, melihat dari kacamata Tuhan, bukan dari kacamata lalat, lang humbani kacamata lanok, sehingga sekalipun mungkin banyak hal yang mereka pergumulkan, ajar mereka bersyukur, memuji Engkau dalam kehidupannya. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus yang kami rayakan pada malam hari ini, kami bersyukur. Sama-sama kita katakan, amin. Hita haganupan nasiam, Bapa pakon Inang, sonari ondoskon hita ma galanganta, sanggah mandoding on, sanggah manggalang on, pujita Tuhanta, Betapa Hatiku Berterima Kasih. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, puji-pujian janah tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu. Halani torsa do mardalan kebaktian perayaan Natal borngin on. Tanda ni malas ni uhur nami, ijon ipatupa hanami do galangan hatarima kasihon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan nami on, anjaha pasu-pasu Ham bahen hadiron ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Jalo Ham ma tonggo nami on marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima mulak hita, riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Jesus, na dob tubuh gabe Sipaluah nami, bahen Ham ma goluh nami gabe bayu, marhabiaran janah marhatengeran ni uhur pitah hu Bamu, ibagas na mandalankon horja ampa tanggung jawab nami. Pargogohi Ham ma hanami marhitei TonduyMu ase margogoh hanami manaksihon Jesus, ija pe hanami marianan. Urupi Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, pakon mamboan sondangMu hubani haganup jolma, ase anggo dong parsalisihan ampa partinggilan, anggo adong na pusokan uhur, bahen Ham ma ahu siboan malas ni uhur. Anggo adong na marsitaronon, bahen Ham ma ahu gabe hiteiMu mangurupi janah patubuhkon pangarapan. Sai balosan ma hanami hu Bamu, ase hubani diri nami sandiri. Sai rosuh Ham ma hanami mangidangi ase idangi. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom ma hubanta. Selamat Natal. Selamat Natal. Ya, salam hita ma kanan dan kirita. Iya, horas ma banta haganupan. Horas. Selamat hari Natal. Jadi anggo bani tata cara na hun distrik, isarankon do ibaen panitia. Cuman pertimbangan ni pengurus harian, lang pala ibaen panitia halani live dope hita han gereja. Jadi sungguh sangat luar biasa. Dong pe hita mambaen live, tapi buei tumang hita na roh. Jadi, ya, malas uhur, tontu haganupan on halani na siholan ma riap mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Jadi, sahali nari selamat hari Natal, tapi marsisalaman be ma lobei pakon na i samping ni be tene. Pasti na siholan ma ganupan on. Halani pori pe dong kebaktian sebagian i rumah na martugas i gareja, hape bani borngin on domma boi riap hita, janah efek ni Natalta pe, puncak Natalta pe, ulang sampe hita dong na boritan. Na, jadi ganup ma hita sehat-sehat. Jadi hubani nasiam, gonokkon ai panditanta, idilo do nasiam orang tua nami. Igorani do si anu, si anu nini. Na lansia, bahkan mantan pimpinan na piga-piga puluh tahun na lewat pe igorani bana do, pak do ia, pantas do ai halani pandita ia. Anggo au lang pak au, halani orang tuaku, orang tua ni orang tuaku do deba na hudilo i ai, lang pak au. Tapi na pasti bani haroro nasiam, orang tua nami haganup, termasuk pimpinan piga generasi, roh nasiam hu gareja on marnatal, berarti lambin ma, lambin ma tahun depan lang adong be ipamasa be, lang dong ipamasa be live streaming, maningon hu gareja ma hita, jadi marsombuh sihol i gareja ma hita, jumpah pakon namboru, jumpah pakon niombah parumaen, jumpah ma i gareja. Jadi sai ulang be dong be na masa be, sai ulang dong be na hurang sehat, na boritan marhitei covid, atap pe na igoran corona on, pangarapanta bani tahun na laho roh, lang masa be ai, lang dong be ai, daoh ma na borit ai hambanta. Jadi on ma na boi, pori pe lang maksimal songon pangarapanta acara Natalta, memang lang ipersiapkon secara matang halani dong pe i rumah hasomanta na marnatal riap pakon hita. Jadi mudah-mudahan ma bani Natalta na laho roh tahun depan boi ma lebih semerak janah lebih, naha do goran ni age? Lebih semarak. Jadi on ma na boi tarpadas hanami, lang adong panitia, tapi langsung ma ijampung pengurus harian, tapi anggo dong do ijon homa igorakkon senek, mungkin dong do ra holi i toruh, tapi anggo na, dong do i toruh, dong do i toruh. Lang ijon, halani i toruh do. Jadi anggo dong hiburan, ai ma, nongkon ai, ai ma, dodingta ai ma, liturginta ai ma hiburanta bani borngin on. Ai ma na boi tarpadas hanami, hubanta haganupan, tarima kasih ma. Tarpuji ma Tuhan bani horjanta borngin on. Horas, horas, horas. Hubani orang tua nami, mantan pengurus harian, atap pe lansia, age i lobei on hita riap, ase isalami jemaat, hansi pe secara salam covid tene. Sambil nyanyi, ya. Orang tua nami, mantan pengurus harian, sonai age orang tua nami na dob lansia, boi ijon riap.